Èpa'aghi, Kè, mandhâr ngodâ'â polè. Sampèyan mon ta' aobâ, bânnè kèng du'ana ta' mandhi. Lakar towa nèka bi' Allah ètakdirraghi ta' bisa èobâ. Pas adu'a sè lakè', "Ya Allah, dân kaulâ sè rembi' ngadâ' ghâllu, Pangèran. Billahi paraban mangkèn tè-potè, Pangèran. Pangodâ'aghi kèng abinèya kalompo' yasinan, Pangèran." Ta' bisa, manossa nèka mon la towa lo' bisa pagghun kèro'. Kèro', mangkana ca'èpon bâlâkè' ka bâbinè', "Wajahmu dulu berseri-seri, senyummu dulu manis sekali." Èko. Tetapi kini kèro' kakabbhi, bahkan gigimu tinggal sebiji. Èko. Langghi kan nèka laguna rèng towa, mon ghi' ngodâ, "Masya Allah, cantiknya." Kan dâ' iyâ. Luar biasa indahnya, tiada yang cacat dan tercela cantiknya. Nèka mon omor 17 taon. Mon 17 taon nèka losning, sala alos konèng. Mon bâdâ lala' nyabâ' è dâina, sakèng dâri alos, settop lèsèt, ghâgghâr. Kèng mon omor 90 lala' nyabâ' bânnè ghâgghâr, tep lècco'. Jhâ' rèngan bânnya' bellurna è dâina rèya. Omor 20 mon abheddhâ'ân bulu lebur potè, jhâ' rèngan tennyeng. Omor 90 padâ bheddhâ' cekka' karo'-kèro'ong kabbhi dâi. Pasiyong makè la mowa. Al-haram, towa ka'dinto ta' bisa ètambâi, towa ka'dinto tadâ' tambâna. Sè nomer duwâ', pasèra sè tadâ' tambâna? Al-maut, matè. Matè nèka ta' bisa ètambâ. Mangkana ca'èpon kè syair, "Coma Allah sè kobâsa, sè odi' saros-terrossa. Mon ghi' anyama manossa, pastè ghi' bâdâ bâtessa, ya Rabba bil." Sadhâjâna bhâkal molè, dâ' Allah abâli polè. Towa ngodâ ta' èpèlè, ibâdâna ghâi lè-ollè, ya Rabb. Cuman rahasianya nèka bâdâ kaagunganna Allah. "Wa yas'alunaka 'anir ruh." Kalau ada yang bertanya tentang ruh, "Qulir ruhu min amri Rabbi wa ma utitum, wa ma utitum, wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Kalau ada yang bertanya tentang ruh, masalah nyabâ, èlmona nyabâ nèka bâdâ è kasokanna Ghustè. "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Manossa ta' èberri'i èlmo tentang sè berkaitan kalabân nyabâ. Tadâ'. Èlmona manossa nèka sakonè'. Mangkana manossa nèka nyangka orèng majhâdhi'eng maso' roma sakè', ponakanna nyandhâ' ghibâ molè bhâi majhâdhi' rè. Arapa? Ta' kèra abit polè sè matèya. Mè' ètemmo, na', ajiyâ kopèngnga kerker èko. Yâ, mon kopèngnga tennyeng, ghu ta' kopèngnga cipat kaè jiyâ. Èghibâ molè ongghu dâpa' ka bengkona matè ongghu, Ka'. Kèng sè matè bânnè majhâdhi'eng sè ngoca'. Ta' bi' nèkana matè, sèngko' matè sè towa'an, sè matè sè ngodâ. Matè nèka ta' berhubungan kalabân omor. Mangkana, "Kam min sahihin mata bi ghairi illah, wa kam min alilin 'asha hinam minad dahr." Bânnya' rèng bârâs matè tadâ' marghâ. Èsandhâ bi' tatangghâna, "Sakè' apa kaka', Bu?" "Enjâ' lè ta' sakè', Kang." Yâ kan dâ' iyâ mon kapatèyan lo, Bu. "Kakang kakè jâ enjâ' ta' sakè', malemma ghi' odi', Lè'." Jhâ' ghellâ'. Yâ kan sè matè ghi' buru, Bu. Wuh, teppa' karè ngapa kakè, Bu? Mo pacè' sarana ghâllu. sahihin mata bi ghairi illah." Bânnya' orèng bârâs matè tadâ' marghâ. È laong compo' karè bâri' marèn tellasan, kèng ayom ciom, matè. Sepeda motor nyèyom metrek. Ya kan nyèyom kèya nyamana jhuwa. Polana pendarahan. Dhuli èghibâ ka roma sakè' Baliga. Bi' malaèkat maot ètoro' bunte'. Kapan toron matè. Ta' bisa. Manossa nèka mon masalah matè ta' bisa ètebbhâk. Polana sakè'. Tor kadhâng sè sakè' nèka ta' lem tè-matè. Ongghuwân. Mala dhimèn, di Tanjung Bumi ini saya pernah diceritakan, ada salah satu kiai acarèta ka ghulâ. Bâdâ orèng sakè' kanto nèka, 4 taon. Stroke. Sala stroke ngololè. Towa, rèpot nèka, marè ngakan mènta nasè'. Jhâ' rèngan loppa. Marè èberri'in nasè' mènta ngakana. Akhèrra kalowarga nèka dhâggi' atokar, "Bi' kakè ta' èberri' nasè'." "Enjâ' marè, billahi marè. Bâjâ mè' mènta ngakana polè." Kompoyya ta' bettha adu'a, "Ya Allah, sè pentèng la ngèbâ Islam bân iman, ta' napa emba patè'è kaadâ'." Èko. Saamponna kèngèng 4 taon, emba nèka ghi' lagghu ghu ta' pas mènta tajin. Mènta tajin dhuli èghâbâyyaghi, dhuli èberri'i tajin, èbâddhâi lèpè'an, èbâghi sè tajin. Èkakan bi' emba nèka. Èkakan ollè saparo ghu ta' aghâlâup, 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 pas matè emba. Kompoyya pas ngangka' tanang, "Alhamdulillah. Emba ghulâ matè, ong." Teppa' ka kompoy papan ta' kaè arèya, Ka'. Mon sampèyan andi' kompoy padâ bân nèka, pong ghi' odi' dhuli cekkel bhâi. Ta' man-toman sakalè. Polana emba nèka la matè. Akhèrra emba ka'dinto èghibâ ka tanèyan èpandi'ânna. Èsèram ètoro' dâri soko. Èsèram, èsèram, èsèram toro' dâri soko, kapan èsèram adâpa' ka mowana ghu ta' pas mella' emba jâ. Kapan mella' pas ngoca', "È ghâmma karèna tajin ghellâ' ro kana'è." Jâ bi' kompoy congkot aghi, "Yâ, ghi' odi' kakè bhâi ko'." Sanèka manossa nèka mon la ghi' ta' matèya, napa-napa polè orèng sakè' matèya. Matè, mon bânnè bâjâna matè ghi' odi'. Kèng mon la kadhung matèya, abu. Makè ras-bârâs, matè. Adâ' sabâbbhâ matè. Sanèka manossa, "Kam min sahihin mata bi ghairi illah, wa kam min alilin asa hinan minan." Ghâna lambâ', "Kaulâ sadhâjâ wajib parcajâ, odi' è dhunnya ta' salanjhângnga, bilâ ècabut nyabâ akalla, bhâkal abâli dâ' ka asalla." Manusia kalau sudah sampai pada waktunya, akan kembali kepada asal ia diciptakan. "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan." Manossa nèka èghâbây dâri tana, bhâkal abâli ka tana, bân bhâkal èpajâgâ dâri tana. Mon anyama manossa, ta' leppas dâri tana rèya, Ka'. Pagghun tana, Bu. Mangkana mon èkèr-pèkkèr ayat nèka bi' ghulâ bân bi' sampèyan. Ghulâ bân sampèyan nèka asli bân cobik sapopo sakalèyan. Kan tana kabbhi ghulâ bân sampèyan. Dâri tana kabbhi èngghi napa èngghi? Kèng karo tanana sè èghâbây cem-macem, kadhi para habaib, ma' theng-ghântheng nèng-konèng, kassa sè èghâbây tana ghâlis. Sè neggu' mik rèya, tana kobi. Jhâ' ghellâ' padâ kobina bân kakè, Bu. Ah, mon karèya makè la konèng ghu parcajâ ko'. Rèngan mowana potè kèng tanangnga celleng èno. Arapa beddhâ'eng tobbel. Jhâ' mon awudu'ana ghin lothak dâ' iyâ. Tanggi. Lèbâna sanèka jhughân, tèghâdhâl ghândil mèra. Èpasang kabbhi ta' lem marè, kapan la cel mèra, cè' mèrana, kancana akantha sè nyambit ta' akèkep. Arapa? Tako' ngallè gincuna. Napa èngghi? Jadi, kalau pakai rahmatnya Allah, buh, mangkana dhimèn, ada orang ibadah 70 tahun. 70 taon nèka ibadah, ta' alako maksiat sama sakalè. Neng-enneng è attas ghunong. Setiap arè lakona ibadah dâ' ka Allah, maksiat ta' toman ngalako. Akhèrra neng mizan, ètèmbhângan amal, ètèmbhâng amalla. Jhâ' la 70 taon ta' maksiat sakalè ibadah, ghâjâ' bân ghânjhârân cè' bânnya'na. Akhèr Allah pas adhâbu ka malaèkat, "Malaèkat, ajâ èpamaso' ka sowarghâ ngangghuy tang rahmat." Orèng nèka pas mator, "Ya Allah, dân ghulâ ibadah 70 taon dâ' ka ajunan ka'dinto abit. Bhâdhân kaulâ bânnè kèng ta' kasokan maso' sowarghâ kalabân rahmatta ajunan, tapè dân kaulâ nyo'on dâ' ka ajunan towan, pamaso'aghi sowarghâ dân kaulâ kalabân amal bhâdhân kaulâ dhibi', ma'lè bâdâ faidana, ma'lè èghâressa kaulâ ibâdâ 70 taon dâ' ka ajunan bisa mamaso' sowarghâ. Akhèr Allah makon, "Malaèkat, coba tèmbhâng antara tang nè'mat sè èbâghi ka orèng jiyâ bân ibâdâna orèng jiyâ 70 taon, kamma bânnya'?" Ètèmbhâng kalabân nè'matta tèngal duwâ' èbâghi ka orèng nèka sareng Allah. Bân nè'matta orèng, bân ibâdâna orèng 70 taon. Ternyata ghi' rajâ'ân nè'matta Allah sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan. Nèka coma tèngal, laèn sè laèn. Padahal manossa nèka coba secara fisik kaulâ serrèng ngabâlâ. Bhâdhânna saos, manossa nèka bân makhluk sè laèn ta' padâ. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Bhâdhânna manossa nèka alat tartib, sosonanna ghântheng. Cèthak palèng molja bâdâ è attas, è bâbâna cèthak Allah ghâbây lè'èr, bâbâna lè'èr bâu, bâbâna bâu dâdâ, bâbâna dâdâ tabu', bâbâna tabu'. Apa? Bâbâna tabu' to'ot. Bâdâ to'ot. Bâbâna tabu' nyamana sangkolanna embu'. Lah, Allah aghâbây makhluk dengan penciptaan yang luar biasa. Ta' padâ bân makhluk Allah sè laèn. Allah nèka bâdâ aghâbây hèwan nyamana jerapah. Jerapah nèka lè'èrra entè' ghâllu. Lè'èrra jerapah nèka bâdâ sè 5 meter, bâdâ sè 6 meter. Adhu, mon pas manossa lè'èrra padâ bi' jerapah nèka lebur, mon pas kalèma maso' mobil, cèthagghâ bâdâ è lowar kabbhi dâ' iyâ. Enjâ' mon pas sampè' amobilan ka Bogor, ngarto' makè cèthagghâ. Allah aghâbây makhluk nyamana kata'. Kata' nèka ta' andi' lè'èr, ghi. Ta' andi' lè'èr. Mangkana mon bâdâ kata' èaghâ ta' atolè, bânnè kèng sombong. Kakè kata' ta' atolè cè' sombongnga èko. Bânnè kèng sombong, atolè dâ' remma jâ' lè'èrra tadâ'. Kèng kasokanna Pangèran, kata' nèka makè la lè'èrra tadâ', monyèna nyarèngan bân sè bâdâ lè'èrra. Èngghi napa èngghi? Ènthok, bânnya', makè la lè'èrra lanjhâng mon la monyè, "Jâ' sa'-kasa', jâ' sa'-kasa', jâ' sa'-kasa'," èko. Karo monyè jâ' sa'-kasa', kèng mon sè nyama kata', lebbi sè nyama kata' santrè. Ngajhi mon la jân-ojânan, ro. Coba sampèyan mon bâdâ sabâ kèdingngaghi pas bâdâ kata' jân-ojânan aèng tempona bânnya', aku ta' ngajhi. Bâdâ sè ngèjhâ, "Ta, to, so, do, tu. Ta, to, so, do, tu. Ta, to, so, do, tu." Nèka ngara teppa' ka santrè, bâdâ kata' ustad bun bârâ' alalar, "Ing kuntum. Ing kuntum. Ing kuntum." Sè è bun lao' nèndhâ kèng ta' dâpa'. Ing, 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 ing. Kèr-pèkkèr ca'na ghulâ manglo kala' kata' bâdâ nyamaè kata' santrè kèng pèlak ngajhi. Kèng sè dhâddhi kèyaè ghi' tadâ' kata'na. Kata' èghâbây bi' Allah, lè'èrra tadâ'. Bâdâ Allah aghâbây makhluk nèka lè'èr kabbhi. Marèna cèthak langsung lè'èr. Napa? Olar. È dimma bâuna olar, jâ, Bu'? È dimma bângkongnga? Adâ' langsung. Marè cèthak langsung lè'èr kabbhi. Iyâ bâdâ makhluk Allah nèka cèthak kabbhi langsung soko. Apa? Bâlâtthang. Bâlâtthang nèka ro cèthak bân sokona adâ' pa-napana kèya. Èngghi napa èngghi? Lè'èrra tadâ', ya Allah, mon sè nyama manossa èpalengkap, cèthakka bâdâ, lè'èrra bâdâ, tanangnga bâdâ, ajhâlân ka adâ' bisa, ajhâlân ka budi bisa, ajhâlân ka èrèng bisa. Olar coma bisa ajhâlân ka adâ', bâlâtthang coma bisa ajhâlân ka èrèng, rot-sorot coma bisa nyorot ka budi. Undur-undur, atau kalau bahasa Maduranya, rut-surut. Lah, sè nyama manossa lengkap sareng Allah Subhanahu. Mangkana, ibadah kaulâ bân ajunan ketika ètèmbhâng kalabân nè'mat Allah sè èparèngaghi, ka'dinto ta' stabil, pagghun bânnya'an nè'mat Allah sè èparèngaghi dâ' kaulâ panjhennengngan. Mangkana, mon kèng kaulâ bân sampèyan maso'a sowarghâ kalabân ibadah, ibadah kaulâ sampèyan ta' cokop èghâbây karcis maso' sowarghâ Ghustè Allah. Namong alhamdulillah, kaulâ bân ajunan maso' sowarghâ bânnè ngangghuy amal kaulâ sampèyan, tapè kaulâ bân sampèyan maso' sowarghâ ngangghuy rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la ngangghuy rahmat, insyaallah sadhâjâ sè hadir kasempadhân mangkèn bhâkal torassa maso' dâ' ka sowarghâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Makanya, ketika ada orang meninggal dunia, orèng ghi' sakaratul maut, maca'aghi surah Yasin, nazalat alaihir rahmah, Ketika bâdâ orèng sakaratul maut, èmaca'aghi surah Yasin, maka bhâkal toron rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la kèngèng rahmat Allah, insyaallah sèdhâ dâlem kabâdâ'ân ghâmpang kalowara nyabâ, bân insyaallah bhâkal salamet è alam barzah. Mandhâr teppa'a dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, nèka sè pertama. Kalau ada orang mau meninggal dunia, dibacakan surah Yasin. Ini adalah amaliyah Nahdlatul Ulama, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sè nomer dua, kaulâ bân sampèyan bânnè coma ketika sèdhâ'â sè èmaca'aghi Yasin, tapè orèng la ampon sèdhâ. Akadhi zahiril hadis, "Iqra'u Yasin ala mautakum." La matè, jhughân èpakon maca'aghi surah Yasin. Ghulâ bi' sampèyan bapa' embu' matè, èentarè ka kobhurânna. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, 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 Yasin. Ta' apal kèya karo apal Yasinna. Yâ, tèmbhâng nyalèdhâr nga' ghellâ', Bu', tango Yasinna bhâi li-bâli. Èngghi napa èngghi? Lah, karena surah Yasin nèka dua huruf. Dua huruf itu, "Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah, wal hasanatu bi asyri amtsaliha." Satu huruf dapat satu kebaikan. Satu kebaikan dilipatgandakan 10. Maos Yasin nèka ampon ollè ghânjhârân 20. Mangkana mon pas Yasin èpamarè ollè bârâmpa ghânjhârânna, maka sabânnya'an huruf ka'dinto ètèkel 10 kalè. Mangkana mon sampèyan bân minggu maca Yasin, Bu', berarti setiap minggu ghânjhârânna ka'dinto èkollè sampèyan bân èkèrèmmaghi dâ' bângatowa sè ampon sèdhâ dâri kalowargana panjhennengngan. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Dan ghulâ compo' padâ andi' kompolan. Padâ maca Yasin, tapè dhi' ghulâ bânnè ènyamaè kalompo' Yasinan, karena ada sholawatnya, èparèngè nyama kompolan sholawat. Marè kompolan, akhèrra pas sombhângan saèbuwân. Èghâbây napa sombhângan saèbuwân? Èkabelli peralatan salon anti setrum, lampu anti setrum. Bâdâ karèna pèssè, èkabelli labun. Pèssèna pagghun bânnya', èkabelli dhingdhing arè. Pèssèna pagghun akarè, èkabelli katèl. Dhâddhi sè ngoca' rèya mangkèn katèlla, labunna bân dhingdhing arèna la bâdâ è roma. Jhâ' ghellâ' mon aghâr konè'è bâgiyâ. Bâh, jhâ' ghulâ bi' sampèyan nèka matèya, Ka'. Tor kadhâng ghulâ bi' sampèyan siap soghi, padahal soghi belum tentu. Ka patè ta' siap, padahal jelas matè. Kanjeng Nabi adhâbu bahwasanya, "Likulli da'in dawa." Setiap penyakit ka'dinto bâdâ tambâna. Kecuali dua perkara ka'dinto tadâ' tambâna. Ponapa? Al-haram. Sè partama, towa. Towa nèka tadâ' tambâna, Ka'. Sèra dokter bisa ngobâdhi towa? Adâ', dokter sèra nambâna towa, jhâ' mèkkè dokter la padâ towa kèya. Èngghi, mon la omor 90 makè ngangghuy salebbâr SD pagghun kèro, ta' bisa. Èngghi, mon la omor 95 pagghun rabeng, mangkana sampèyan mon ghi' ngodâ, alès nèka jhâ' kor-cokor, Bu'. Alès nèka faidana mon ngabâs ma' lè jhâu, lè ta' solap. Orèng mon la towa omor 90, alèssa kan tadâ', kassa' mon ngabâs solap. Mangkana orèng towa mon ajhelling alèssa ètambâi. Ana'na sapa rè kana'? Lha, sè dhing sampèyan alèssa pa' ghântengnga pas ècokor èpakènè' ka konco tèghâi nga' lèntè. Bâdâ sè jhung nè-bânnèyan polè, bânnè karo cokor èpakènè', ècokor èpatadâ' sakalè. Kapan la tadâ' sakalè, pas èyallè pakaattasan. Ngallè pondasi. Ta' cocok dhing Pangèran. Pas èpacelleng bân po'rot cella'. Èngghi bâ' ka acara mantan rè'-narè' koltung teppa'na pello pas aghili arabhi dhi'. Lebur molèna pala tao ap-sa'ap kasèyangan rowa. Ella ca' akopa' kalompo' kakè sè dâ' iyâ. Mon arèya dimma toman masangan alès. Palèng karo songo dhi' pacellengan dhi'. Pas èpotel pas èsengko' bat nyamok rowa, Ka'. Alès nèka, Bu', bâdâ faidana, ngghi. Nèka mon ngabâs ma' lè jhâu, mangkana rèng towa kassa' mon ngabâs pastè ètambâi. Nan sapa kakè, Cong? Napa-napa polè ka orèng, ka binèna ta' kennal mon la towa jâ. Bâ' lakè' entar ka budina roma. Tèkebbhek bân babinè' pas ètanya'aghi, "Sapa rè kana'?" Babinè' nyambit, "Ghâr-jhâlângghârân bikinna matana, Cèng." Bânnè ghâr-jhâlângghârân, orèng nèka mon la towa ngabâs nèka ta' paddhâng, èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Towa nèka ta' nèng tambâi, Ka'. Orèng mon la towa nèka ta' bisa aobâ dhâddhi ngodâ polè. "Walan tarja'ul ayyamil ladzi madat." Tidak akan pernah kembali hari-hari yang telah berlalu. Artèna, orèng sè la kadhung towa ngodâ polè ta' kèra. Lah, Rasul yang menyatakan, Al-haram, towa. Nèka tadâ' tambâna. Mangkana sampèyan mon la omor 90, pas adu'a ngonjhâng kèyaè sadhunnya. Du'aaghi kè' mandhâr ngodâ'â polè. Sampèyan mon ta' aobâ, bânnè kèng du'ana ta' mandhi. Lakar towa nèka bi' Allah ètakdirraghi ta' bisa èobâ. Pas adu'a sè lakè', "Ya Allah, dân kaulâ sè rembi' ngadâ' ghâllu, Pangèran. Billahi paraban mangkèn tè-potè, Pangèran. Pangodâ'aghi kèng abinèya kalompo' yasinan, Pangèran." Ta' bisa, manossa nèka mon la towa lo' bisa pagghun kèro'. Kèro', mangkana ca'èpon bâlâkè' ka bâbinè', "Wajahmu dulu berseri-seri, senyummu dulu manis sekali." Èko. Tetapi kini kèro' kakabbhi, bahkan gigimu tinggal sebiji. Èko. Langghi kan nèka laguna rèng towa, mon ghi' ngodâ, "Masya Allah, cantiknya." Kan dâ' iyâ. Luar biasa indahnya, tiada yang cacat dan tercela cantiknya. Nèka mon omor 17 taon. Mon 17 taon nèka losning, sala alos konèng. Mon bâdâ lala' nyabâ' è dâina, sakèng dâri alos, settop lèsèt, ghâgghâr. Kèng mon omor 90 lala' nyabâ' bânnè ghâgghâr, tep lècco'. Jhâ' rèngan bânnya' bellurna è dâina rèya. Omor 20 mon abheddhâ'â no bulâ lebur potè, jhâ' rèngan tennyeng. Omor 90 padâ bheddhâ' cekka' karo'-kèro'ong kabbhi dâi. Pasiyong makè la mowa. Al-haram, towa ka'dinto ta' bisa ètambâi, towa ka'dinto tadâ' tambâna. Sè nomer duwâ' pasèra sè tadâ' tambâna? Al-maut, matè. Matè nèka ta' bisa ètambâ. Mangkana ca'èpon kè syair, "Coma Allah sè kobâsa, sè odi' saros-terrossa. Mon ghi' anyama manossa, pastè ghi' bâdâ bâtessa, ya Rabba bil." Sadhâjâna bhâkal molè, dâ' Allah abâli polè. Towa ngodâ ta' èpèlè, ibâdâna ghâi lè-ollè, ya Rabb. Cuman rahasianya nèka bâdâ kaagunganna Allah. "Wa yas'alunaka 'anir ruh." Kalau ada yang bertanya tentang ruh, "Qulir ruhu min amri Rabbi wa ma utitum, wa ma utitum, wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Kalau ada yang bertanya tentang ruh, masalah nyabâ, èlmona nyabâ nèka bâdâ è kasokanna Ghustè. "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Manossa ta' èberri'i èlmo tentang sè berkaitan kalabân nyabâ. Tadâ'. Èlmona manossa nèka sakonè'. Mangkana manossa nèka nyangka orèng majhâdhi'eng maso' roma sakè', ponakanna nyandhâ' ghibâ molè bhâi majhâdhi' rè. Arapa? Ta' kèra abit polè sè matèya. Mè' ètemmo, na', ajiyâ kopèngnga kerker èko. Yâ, mon kopèngnga tennyeng, ghu ta' kopèngnga cipat kaè jiyâ. Èghibâ molè ongghu dâpa' ka bengkona matè ongghu, Ka'. Kèng sè matè bânnè majhâdhi'eng sè ngoca'. Ta' bi' nèkana matè, sèngko' matè sè towa'an, sè matè sè ngodâ. Matè nèka ta' berhubungan kalabân omor. Mangkana, "Kam min sahihin mata bi ghairi illah, wa kam min alilin 'asha hinam minad dahr." Bânnya' rèng bârâs matè tadâ' marghâ. Èsandhâ bi' tatangghâna, "Sakè' apa kaka', Bu'?" "Enjâ' lè ta' sakè', Kang." Yâ kan dâ' iyâ mon kapatèyan lo, Bu'. "Kakang kakè jâ enjâ' ta' sakè', malemma ghi' odi', Lè'." Jhâ' ghellâ'. Yâ kan sè matè ghi' buru, Bu'. Wuh, Teppa' karè ngapa kakè, Bung? Mo pacè' saran ghâllu. Kam min sahihin mata bi ghairi illah. Bânnya' orèng bârâs matè tadâ' marghâ. È laong compo' kari' bâri'eng marèn tellasan, kèng ayom ciom, matè. Sepeda motor nyèyom metrek. Ya kan nyèyom kèya nyamana jhuwa. Polana pendarahan. Dhuli èghibâ ka roma sakè' Baliga. Bi' malaèkat maot ètoro' bunte'. Kapan toron matè. Ta' bisa. Manossa nèka mon masalah matè ta' bisa ètebbhâk. Polana sakè'. Tor kadhâng sè sakè' nèka ta' lem tè-matè. Ongghuwân. Mala dhimèn, di Tanjung Bumi ini saya pernah diceritakan, ada salah satu kiai acarèta ka ghulâ. Bâdâ orèng sakè' kanto nèka, 4 taon. Stroke. Sala stroke ngololè. Towa, rèpot nèka, marè ngakan mènta nasè'. Jhâ' rèngan loppa. Marè èberri'in nasè' mènta ngakana. Akhèrra kalowarga nèka dhâggi' atokar, "Bi' kakè ta' èberri' nasè'." "Enjâ' marè, billahi marè. Bâjâ mè' mènta ngakana polè." Kompoyya ta' bettha adu'a, "Ya Allah, sè pentèng la ngèbâ Islam bân iman, ta' napa emba patè'è kaadâ'." Èko. Saamponna kèngèng 4 taon, emba nèka ghi' lagghu ghu ta' pas mènta tajin. Mènta tajin dhuli èghâbâyyaghi, dhuli èberri'i tajin, èbâddhâi lèpè'an, èbâghi sè tajin. Èkakan bi' emba nèka. Èkakan ollè saparo ghu ta' aghâlâup, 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 pas matè emba. Kompoyya pas ngangka' tanang, "Alhamdulillah. Emba ghulâ matè, ong." Teppa' ka kompoy papan ta' kaè arèya, Ka'. Mon sampèyan andi' kompoy padâ bân nèka, pong ghi' odi' dhuli cekkel bhâi. Ta' man-toman sakalè. Polana emba nèka la matè. Akhèrra emba ka'dinto èghibâ ka tanèyan èpandi'inna. Èsèram ètoro' dâri soko. Èsèram, èsèram, èsèram toro' dâri soko. Kapan èsèram adâpa' ka mowana ghu ta' pas mella' emba jâ. Kapan mella' pas ngoca', "È ghâmma karèna tajin ghellâ' ro kana'è." Jâ bi' kompoy congkot aghi, "Yâ, ghi' odi' kakè bhâi ko'." Sanèka manossa nèka mon la ghi' ta' matèya, napa-napa polè orèng sakè' matèya. Matè, mon bânnè bâjâna matè ghi' odi'. Kèng mon la kadhung matèya, abu. Makè ras-bârâs, matè. Adâ' sabâbbhâ matè. Sanèka manossa, kam min sahihin mata bi ghairi illah, wa kam min alilin asa hinan minan. Ghâna lambâ', kaulâ sadhâjâ wajib parcajâ, odi' è dhunnya ta' salanjhângnga, bilâ ècabut nyabâ akalla, bhâkal abâli dâ' ka asalla. Manusia kalau sudah sampai pada waktunya akan kembali kepada asal ia diciptakan. "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan." Manossa nèka èghâbây dâri tana, bhâkal abâli ka tana, bân bhâkal èpajâgâ dâri tana. Mon anyama manossa, ta' leppas dâri tana rèya, Ka'. Pagghun tana, Bu. Mangkana mon èkèr-pèkkèr ayat nèka bi' ghulâ bân bi' sampèyan, ghulâ bân sampèyan nèka asli bân cobik sapopo sakalèyan. Kan tana kabbhi ghulâ bân sampèyan. Dâri tana kabbhi èngghi napa èngghi? Kèng karo tanana sè èghâbây cem-macem, kadhi para habaib, ma' theng-ghântheng nèng-konèng, kassa sè èghâbây tana ghâlis. Sè neggu' mik rèya, tana kobi. Jhâ' ghellâ' padâ kobina bân kakè, Bu. Ah, mon karèya makè la konèng, ghu parcajâ ko'. Rèngan mowana potè kèng tanangnga celleng èto. Arapa beddhâ'eng tobbel. Jhâ' mon awudu'ana ghin lothak dâ' iyâ. Tanggi. Lèbâna sanèka jhughân, tèghâdhâl ghândil mèra. Èpasang kabbhi ta' lemmari, kapan la cel mèra, cè' mèrana, kancana akantha sè nyambit ta' akèkep. Arapa? Tako' ngallè gincuna. Napa èngghi? Jadi, kalau pakai rahmatnya Allah, Bu, mangkana dhimèn, ada orang ibadah 70 tahun. 70 taon nèka ibadah, ta' alako maksiat sama sakalè. Neng-enneng è attas ghunong. Setiap arè lakona ibadah dâ' ka Allah, maksiat ta' toman ngalako. Akhèrra neng mizan, è tèmbhângan amal, ètèmbhâng amalla. Jhâ' la 70 taon ta' ma'sèyat sakalè ibâdâ, ghâjâ' bân ghânjhârân cè' bânnya'na. Akhèr Allah pas adhâbu ka malaèkat, "Malaèkat, ajhâ' pamaso' ka sowarghâ ngangghuy tang rahmat." Orèng nèka pas mator, "Ya Allah, dân ghulâ ibâdâ 70 taon dâ' ka ajunan ka'dinto abit. Bhâdhân kaulâ bânnè kèng ta' kasokan maso' sowarghâ kalabân rahmatta ajunan, tapè dân kaulâ nyo'on dâ' ka ajunan Towan, pamaso'aghi sowarghâ dân kaulâ kalabân amal bhâdhân kaulâ dhibi'. Ma'lè bâdâ faidana, ma'lè èghâressa kaulâ ibâdâ 70 taon dâ' ka ajunan bisa mamaso' sowarghâ." Akhèr Allah makon, "Malaèkat, coba tèmbhâng antara tang nè'mat sè èbâghi ka orèng jiyâ bân ibâdâna orèng jiyâ 70 taon, kamma bânnya'?" Ètèmbhâng kalabân nè'matta tèngal duwâ' èbâghi ka orèng nèka sareng Allah. Bân nè'matta orèng, bân ibâdâna orèng 70 taon. Ternyata ghi' rajâ'ân nè'matta Allah sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan nèka coma tèngal, laèn sè laèn. Padahal manossa nèka coba secara fisik ghulâ serrèng ngabâlâ. Bhâdhânna saos, manossa nèka bân makhluk sè laèn ta' padâ. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Bhâdhânna manossa nèka alat tartib, sosonanna ghântheng. Cèthak palèng molja bâdâ è attas, è bâbâna cèthak Allah ghâbây lè'èr, bâbâna lè'èr bâu, bâbâna bâu dâdâ, bâbâna dâdâ tabu', bâbâna tabu'. Apa? Bâbâna tabu' to'ot. Bâdâ to'ot. Bâbâna tabu' nyamana sangkolanna embu'. Lah, Allah aghâbây makhluk dengan penciptaan yang luar biasa. Ta' padâ bân makhluk Allah sè laèn. Allah nèka bâdâ aghâbây hèwan nyamana jerapah. Jerapah nèka lè'èrra entè' ghâllu. Lè'èrra jerapah nèka bâdâ sè 5 meter, bâdâ sè 6 meter. Adhu, mon pas manossa lè'èrra padâ bi' jerapah nèka lebur, mon pas kalèma maso' mobil, cèthagghâ bâdâ è lowar kabbhi dâ' iyâ. Enjâ' mon pas sampè' amobilan ka Bogor, ngarto' makè cèthagghâ. Allah aghâbây makhluk nyamana kata'. Kata' nèka ta' andi' lè'èr, ghi. Ta' andi' lè'èr. Mangkana mon bâdâ kata' èaghâ ta' atolè, bânnè kèng sombong. Kakè kata' ta' atolè cè' sombongnga èko. Bânnè kèng sombong atolè dâ' remma jâ' lè'èrra tadâ'. Kèng kasokanna Pangèran, kata' nèka makè la lè'èrra tadâ', monyèna nyarèngan bân sè bâdâ lè'èrra. Èngghi napa èngghi? Enthok, bânnya', makè la lè'èrra lanjhâng mon monyè, "Jhâ' sa'-kasa', jhâ' sa'-kasa', jhâ' sa'-kasa'," èko. Karo monyè jhâ' sa'-kasa', kèng mon sè nyama kata', lebbi sè nyama kata' santrè. Ngajhi mola jân-ojânan, ro. Coba sampèyan mon bâdâ sabâ kèdingngaghi pas bâdâ kata' jân-ojânan aèng tempona bânnya', aku ta' ngajhi. Bâdâ sè ngèjhâ, "Ta to so do tu, ta to so do tu, ta to so do." Puh. Nèka ngara teppa' ka santrè, bâdâ kata' ustad bun bârâ' alalar, "Ing kuntum, ing kuntum, ing kuntum." Sè è bun lao' nèndhâ kèng ta' dâpa', "Ing, ing, ing, ing." Kèr-pèkkèr ca'na ghulâ manglo kala' kata' bâdâ nyamaè kata' santrè kèng pèlak ngajhi. Kèng sè dhâddhi kèyaè ghi' tadâ' kata'na. Kata' èghâbây bi' Allah, lè'èrra tadâ'. Bâdâ Allah aghâbây makhluk nèka lè'èr kabbhi. Marèna cèthak langsung lè'èr. Napa? Olar. È dimma bâuna olar, jâ, Bu'? È dimma bângkongnga? Adâ' langsung. Marè cèthak langsung lè'èr kabbhi. Iyâ bâdâ makhluk Allah nèka cèthak kabbhi langsung soko. Apa? Bâlâtthang. Bâlâtthang nèka ro cèthak bân sokona adâ' pa-napana kèya. Èngghi napa èngghi? Lè'èrra tadâ', ya Allah, mon sè nyama manossa èpalengkap, cèthakka bâdâ, lè'èrra bâdâ, tanangnga bâdâ, ajhâlân ka adâ' bisa, ajhâlân ka budi bisa, ajhâlân ka èrèng bisa. Olar coma bisa ajhâlân ka adâ', bâlâtthang coma bisa ajhâlân ka èrèng, rot-sorot coma bisa nyorot ka budi. Undur-undur, atau kalau bahasa Maduranya, rut-surut. Lah, sè nyama manossa lengkap sareng Allah Subhanahu. Mangkana, ibadah kaulâ bân ajunan ketika ètèmbhâng kalabân nè'mat Allah sè èparèngaghi, ka'dinto ta' stabil, pagghun bânnya'an nè'mat Allah sè èparèngaghi dâ' kaulâ panjhennengngan. Mangkana, mon kèng kaulâ bân sampèyan maso'a sowarghâ kalabân ibadah, ibadah kaulâ sampèyan ta' cokop èghâbây kercis maso' sowarghâ Ghustè Allah. Namong alhamdulillah, kaulâ bân ajunan maso' sowarghâ bânnè ngangghuy amal kaulâ sampèyan, tapè kaulâ bân sampèyan maso' sowarghâ ngangghuy rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la ngangghuy rahmat, Insyaallah sadhâjâ sè hadir kasempadhân mangkèn bhâkal torassa maso' dâ' ka sowarghâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Makanya, ketika ada orang meninggal dunia, orèng ghi' sakaratul maut, maca'aghi surah Yasin. Nazalat alaihir rahmah. Ketika bâdâ orèng sakaratul maut, èmaca'aghi surah Yasin, maka bhâkal toron rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la kèngèng rahmat Allah, insyaallah sèdhâ dâlem kabâdâ'ân ghâmpang kalowara nyabâ, bân insyaallah bhâkal salamet è alam barzah. Mandhâr teppa'a dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, nèka sè pertama. Kalau ada orang mau meninggal dunia, dibacakan surah Yasin. Ini adalah amaliyah Nahdlatul Ulama, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sè nomer dua, kaulâ bân sampèyan bânnè coma ketika sèdhâ'â sè èmaca'aghi Yasin, tapè orèng la ampon sèdhâ. Akadhi dhahiril hadis, "Iqra'u Yasin ala mautakum." La matè, jhughân èpakon maca'aghi surah Yasin. Ghulâ bi' sampèyan bapa' embu' matè, èentarè ka kobhurânna. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, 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 Yasin. Ta' apal kèya karo apal Yasinna. Yâ, tèmbhâng nyalèdhâr nga' ghellâ', Bu', tango' Yasinna bhâi li-bâli. Èngghi napa èngghi? Lah, karena surah Yasin nèka dua huruf. Dua huruf itu, "Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah, wal hasanatu bi asyri amtsaliha." Satu huruf dapat satu kebaikan. Satu kebaikan dilipatgandakan 10. Maos Yasin nèka ampon ollè ghânjhârân 20. Mangkana mon pas Yasin èpamarè ollè bârâmpa ghânjhârânna, maka sabânnya'an huruf ka'dinto ètèkel 10 kalè. Mangkana mon sampèyan bân minggu maca Yasin, Bu', berarti setiap minggu ghânjhârânna ka'dinto èkollè sampèyan bân èkèrèmmaghi dâ' bângatowa sè ampon sèdhâ dâri kalowarghâna panjhennengngan. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Dan ghulâ compo' padâ andi' kompolan. Padâ maca Yasin, tapè dhi' ghulâ bânnè ènyamaè kalompo' Yasinan, karena ada sholawatnya, èparèngè nyama kompolan sholawat. Marè kompolan, akhèrra pas sombhângan saèbuwân. Èghâbây napa sombhângan saèbuwân? Èkabelli peralatan salon anti setrum, lampu anti setrum. Bâdâ karèna pèssè, èkabelli labun. Pèssèna pagghun bânnya', èkabelli dhingdhing arè. Pèssèna pagghun akarè, èkabelli katèl. Dhâddhi sè ngoca' rèya mangkèn katèlla, labunna bân dhingdhing arèna la bâdâ è roma. Jhâ' ghellâ' mon aghâr konè'è bâgiyâ. Bâh, jhâ' ghulâ bi' sampèyan nèka matèya, Ka'. Tor kadhâng ghulâ bi' sampèyan siap soghi, padahal soghi belum tentu. Ka patè ta' siap, padahal jelas matè. Kanjeng Nabi adhâbu bahwasanya, "Likulli da'in dawa." Setiap penyakit ka'dinto bâdâ tambâna. Kecuali dua perkara ka'dinto tadâ' tambâna. Ponapa? Al-haram. Sè partama, towa. Towa nèka tadâ' tambâna, Ka'. Sèra dokter bisa ngobâdhi towa? Adâ', dokter sèra nambâna towa, jhâ' makè dokter la padâ towa kèya. Èngghi, mon la omor 90 makè ngangghuy salèbâr SD pagghun kèro, ta' bisa. Èngghi, mon la omor 95 pagghun rabeng, mangkana sampèyan mon ghi' ngodâ, alès nèka jhâ' kor-cokor, Bu'. Alès nèka faidana mon ngabâs ma' lè jhâu, lè ta' solap. Orèng mon la towa omor 90, alèssa kan tadâ' kassa' mon ngabâs solap. Mangkana orèng towa mon ajhelling alèssa ètambâi. Ana'na sapa rè kana'? Lha, sè dhing sampèyan alèssa pa' ghântengnga pas ècokor èpakènè' ka konco tèghâi nga' lèntè. Bâdâ sè jhung nè-bânnèyan polè, bânnè karo cokor èpakènè', ècokor èpatadâ' sakalè. Kapan la tadâ' sakalè, pas èyallè pakaattasân. Ngallè pondasi. Ta' cocok dhing Pangèran. Pas èpacelleng bân po'lot cella'. Èngghi bâ' ka acara mantan rè'-narè' koltung teppa'na pello pas aghili arabhi dhi'. Lebur molèna pala tao ap-sa'ap kasèyangan rowa. Ella ca' akopa' kalompo' kakè sè dâ' iyâ. Mon arèya dimma toman masangan alès. Palèng karo songo dhi' pacellengan dhi'. Pas èpotel pas èsengko' bat nyamok rowa, Ka'. Alès nèka, Bu', bâdâ faidana, ngghi. Nèka mon ngabâs ma' lè jhâu, mangkana rèng towa kassa' mon ngabâs pastè ètambâi. Nan sapa kakè, Cong? Napa-napa polè ka orèng, ka binèna ta' kennal mon la towa jâ. Bâ' lakè' entar ka budina roma. Tèkebbhâk bân babinè' pas ètanya'aghi, "Sapa rè kana'?" Babinè' nyambit, "Ghâr-jhâlângghârân bikinna matana, Cèng." Bânnè ghâr-jhâlângghârân, orèng nèka mon la towa ngabâs nèka ta' paddhâng, èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Towa nèka ta' nèng tambâi, Ka'. Orèng mon la towa nèka ta' bisa aobâ dhâddhi ngodâ polè. "Wa lan tarja'ul ayyamil ladzi madat." Tidak akan pernah kembali hari-hari yang telah berlalu. Artèna, orèng sè la kadhung towa, ngodâ polè ta' kèra. Lah, Rasul yang menyatakan, "Al-haram, towa, nèka tadâ' tambâna." Mangkana sampèyan mon la omor 90, pas adu'a ngonjhâng kèyaè sadhunnya, du'aaghi kè' mandhâr ngodâ'â polè. Sampèyan mon ta' aobâ, bânnè kèng du'ana ta' mandhi. Lakar towa nèka bi' Allah ètakdirraghi ta' bisa èobâ. Pas adu'a sè lakè', "Ya Allah, dân kaulâ sè rembi' ngadâ' ghâllu, Pangèran. Billahi paraban mangkèn tè-potè, Pangèran. Pangodâ'âghi kèng abinèya kalompo' yasinan, Pangèran." Ta' bisa. Manossa nèka mon la towa lo' bisa pagghun kèro'. Kèro', mangkana ca'èpon bâlâkè' ka bâbinè', "Wajahmu dulu berseri-seri, senyummu dulu manis sekali." Èko. Tetapi kini kèro' kakabbhi, bahkan gigimu tinggal sebiji. Èko. Langghi kan nèka laguna rèng towa, mon ghi' ngodâ, "Masya Allah, cantiknya." Kan dâ' iyâ. Luar biasa indahnya, tiada yang cacat dan tercela cantiknya. Nèka mon omor 17 taon. Mon 17 taon nèka los nèng, sala alos konèng. Mon bâdâ lala' nyabâ' è dâina, sakèng dâri alos, settep lèsèt. Ghâggâr. Kèng mon omor 90 lala' nyabâ' bânnè ghâggâr, tep lèco'. Jhâ' rèngan bânnya' bellurna è dâina rèya. Omor 20 mon abheddhâ'â no bulâ lebur potè, jhâ' rèngan tennyeng, omor 90 padâ bheddhâ' cekka' karo'-kèro'ong kabbhi dâi. Pasiyong makè la mowa. Al-haram, towa ka'dinto ta' bisa ètambâi, towa ka'dinto tadâ' tambâna. Sè nomer duwâ', pasèra sè tadâ' tambâna? Al-maut, matè. Matè nèka ta' bisa ètambâ. Mangkana ca'èpon kè syair, "Coma Allah sè kobâsa, sè odi' saros-terrossa. Mon ghi' anyama manossa, pastè ghi' bâdâ bâtessa, ya Rabba bil." Sadhâjâna bhâkal molè, dâ' Allah abâli polè. Towa ngodâ ta' èpèlè, ibâdâna ghâi lè-ollè, ya Rabb. Cuman rahasianya nèka bâdâ kaagunganna Allah. "Wa yas'alunaka 'anir ruh." Kalau ada yang bertanya tentang ruh, "Qulir ruhu min amri Rabbi wa ma utitum, wa ma utitum, wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Kalau ada yang bertanya tentang ruh, masalah nyabâ, èlmona nyabâ nèka bâdâ è kasokanna Ghustè. "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Manossa ta' èberri'i èlmo tentang sè berkaitan kalabân nyabâ. Tadâ'. Èlmona manossa nèka sakonè'. Mangkana manossa nèka nyangka orèng majhâdhi'eng maso' roma sakè', ponakanna nyandhâ' ghibâ molè bhâi majhâdhi' rè. Arapa? Ta' kèra abit polè sè matèya. Mè' ètemmo, na', ajiyâ kopèngnga kerker èko. Yâ, mon kopèngnga tennyeng, ghu ta' kopèngnga cipat kaè jiyâ. Èghibâ molè ongghu dâpa' ka bengkona matè ongghu, Ka'. Kèng sè matè bânnè majhâdhi'eng sè ngoca'. Ta' bi' nèkana matè, sèngko' matè sè towa'an, sè matè sè ngodâ. Matè nèka ta' berhubungan kalabân omor. Mangkana, "Kam min sahihin mata bi ghairi illah, wa kam min alilin 'asha hinam minad dahr." Bânnya' rèng bârâs matè tadâ' marghâ. Èsandhâ bi' tatangghâna, Sakè' apa kaka', Bu'? Enjâ', Lè', ta' sakè', Kang. Yâ kan dâ' iyâ mon kapatèyan, lo, Bu'. Kakang kakè jâ enjâ' ta' sakè'. Malemma ghi' odi', Lè'. Jhâ' ghellâ'. Yâ kan sè matè ghi' buru, Bu'. Wuh, teppa' karè ngapa kakè, Bu'? Mo pacè' saran ghâllu. Kam min sahihin mata bi ghairi illah. Bânnya' orèng bârâs matè tadâ' marghâ. È laong compo' karè bâri'eng marèn tellasan, kèng ayom-ciyom, matè. Sepeda motor nyèyom metrek. Yâ kan nyèyom kèya nyamana jhuwa. Polana pendarahan. Dhuli èghibâ ka roma sakè' Baliga. Bi' malaèkat maot ètoro' bunte'. Kapan toron matè. Ta' bisa. Manossa nèka mon masalah matè ta' bisa ètebbhâk. Polana sakè'. Tor kadhâng sè sakè' nèka ta' lem tè-matè. Ongghuwân. Mala dhimèn, di Tanjung Bumi ini saya pernah diceritakan, ada salah satu kiai acarèta ka ghulâ. Bâdâ orèng sakè' kanto nèka, 4 taon. Stroke. Sala stroke ngololè. Towa, rèpot nèka, marè ngakan mènta nasè'. Jhâ' rèng loppa. Marè èberri'in nasè' mènta ngakana. Akhèrra kalowarga nèka dhâggi' atokar, "Bi' kakè ta' èberri' nasè'." "Enjâ' marè, billahi marè. Bâjâ mè' mènta ngakana polè." Kompoyya ta' bettha adu'a, "Ya Allah, sè pentèng la ngèbâ Islam bân iman, ta' napa emba patè'è kaadâ'." Èko. Saamponna kèngèng 4 taon, emba nèka ghi' lagghu ghu ta' pas mènta tajin. Mènta tajin dhuli èghâbâyyaghi, dhuli èberri'i tajin, èbâddhâi lèpè'an, èbâghi sè tajin. Èkakan bi' emba nèka. Èkakan ollè saparo ghu ta' aghâlâup, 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 pas matè emba. Kompoyya pas ngangka' tanang, "Alhamdulillah. Emba ghulâ matè, ong." Teppa' ka kompoy papan ta' kaè arèya, Ka'. Mon sampèyan andi' kompoy padâ bân nèka, pong ghi' odi' dhuli cekkel bhâi. Ta' man-toman sakalè. Polana emba nèka la matè. Akhèrra emba ka'dinto èghibâ ka tanèyan èpandi'ânna. Èsèram ètoro' dâri soko. Èsèram, èsèram, èsèram toro' dâri soko, kapan èsèram adâpa' ka mowana ghu ta' pas mella' emba jâ. Kapan mella' pas ngoca', "È kemma karèna tajin ghellâ' ro kana'è." Jâ bi' kompoy congkot aghi, "Yâ ghi' odi' kakè bhâi ko'." Sanèka manossa nèka mon la ghi' ta' matèya, napa-napa polè orèng sakè' matèya. Matè, mon bânnè bâjâna matè ghi' odi'. Kèng mon la kadhung matèya, abu. Makè ras-bârâs, matè. Adâ' sabâbbhâ matè. Sanèka manossa, kam min sahihin mata bi ghairi illah, wa kam min alilin asa hinan minan. Ghâna lambâ', kaulâ sadhâjâ wajib parcajâ, odi' è dhunnya ta' salanjhângnga, bilâ ècabut nyabâ akalla, bhâkal abâli dâ' ka asalla. Manusia kalau sudah sampai pada waktunya, akan kembali kepada asal ia diciptakan. "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan." Manossa nèka èghâbây dâri tana, bhâkal abâli ka tana, bân bhâkal èpajâgâ dâri tana. Mon anyama manossa, ta' leppas dâri tana rèya, Ka'. Pagghun tana, Bu. Mangkana mon èkèr-pèkkèr ayat nèka bi' ghulâ bân bi' sampèyan, ghulâ bân sampèyan nèka asli bân cobik sapopo sakalèyan. Kan tana kabbhi ghulâ bân sampèyan. Dâri tana kabbhi èngghi napa èngghi? Kèng karo tanana sè èghâbây cem-macem, kadhi para habaib, ma' theng-ghântheng nèng-konèng, kassa sè èghâbây tana ghâlis. Sè neggu' mik rèya, tana kobi. Jhâ' ghellâ' padâ kobina bân kakè, Bu. Ah, mon karèya makè la konèng ghu parcajâ ko'. Rèngan mowana potè kèng tanangnga celleng èno. Arapa beddhâ'eng tobbel. Jhâ' mon awudu'ana ghin lothak dâ' iyâ. Tanggi. Lèbâna sanèka jhughân, tèghâdhâl ghândil mèra. Èpasang kabbhi ta' lemmari, kapan la cel mèra, cè' mèrana, kancana akantha sè nyambit ta' akèkep. Arapa? Tako' ngallè gincuna. Napa èngghi? Jadi, kalau pakai rahmatnya Allah, buh, mangkana dhimèn, ada orang ibadah 70 tahun. 70 taon nèka ibadah, ta' alako ma'siyat sama sakalè. Neng-enneng è attas ghunong. Satèyap arè lakona ibâdâ dâ' ka Allah, ma'siyat ta' toman ngalako. Akhèrra neng mizan, è tèmbhângan amal, ètèmbhâng amalla. Jhâ' la 70 taon ta' ma'siyat sakalè ibâdâ, ghâjâ' bân ghânjhârân cè' bânnya'na. Akhèr Allah pas adhâbu ka malaèkat, "Malaèkat, ajhâ' pamaso' ka sowarghâ ngangghuy tang rahmat." Orèng nèka pas mator, "Ya Allah, dân ghulâ ibâdâ 70 taon dâ' ka ajunan ka'dinto abit. Bhâdhân kaulâ bânnè kèng ta' kasokan maso' sowarghâ kalabân rahmatta ajunan, tapè dân ghulâ nyo'on dâ' ka ajunan towan, pamaso'aghi sowarghâ dân kaulâ kalabân amal bhâdhân kaulâ dhibi', ma'lè bâdâ faidana, ma'lè èghâressa kaulâ ibâdâ 70 taon dâ' ka ajunan bisa mamaso' sowarghâ." Akhèr Allah makon, "Malaèkat, coba tèmbhâng antara tang nè'mat sè èbâghi ka orèng jiyâ bân ibâdâna orèng jiyâ 70 taon, kamma bânnya'?" Ètèmbhâng kalabân nè'matta tèngal duwâ' èbâghi ka orèng nèka sareng Allah. Bân nè'matta orèng, bân ibâdâna orèng 70 taon. Ternyata ghi' rajâ'ân nè'matta Allah sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan nèka coma tèngal, laèn sè laèn. Padahal manossa nèka coba secara fisik ghulâ serrèng ngabâlâ. Bhâdhânna saos, manossa nèka bân makhluk sè laèn ta' padâ. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Bhâdhânna manossa nèka alat tartib, sosonanna ghântheng. Cèthak palèng molja bâdâ è attas, è bâbâna cèthak Allah ghâbây lè'èr, bâbâna lè'èr bâu, bâbâna bâu dâdâ, bâbâna dâdâ tabu', bâbâna tabu'. Apa? Bâbâna tabu' to'ot. Bâdâ to'ot. Bâbâna tabu' nyamana sangkolanna embu'. Lah, Allah aghâbây makhluk dengan penciptaan yang luar biasa. Ta' padâ bân makhluk Allah sè laèn. Allah nèka bâdâ aghâbây hèwan nyamana jerapah. Jerapah nèka lè'èrra entè' ghâllu. Lè'èrra jerapah nèka bâdâ sè 5 meter, bâdâ sè 6 meter. Adhu, mon pas manossa lè'èrra padâ bi' jerapah nèka lebur, mon pas kalèma maso' mobil, cèthagghâ bâdâ è lowar kabbhi dâ' iyâ. Enjâ' mon pas sampè' amobilan ka Bogor, ngarto' makè cèthagghâ. Allah aghâbây makhluk nyamana kata'. Kata' nèka ta' andi' lè'èr, ghi. Ta' andi' lè'èr. Mangkana mon bâdâ kata' èaghâ ta' atolè, bânnè kèng sombong. Kakè kata' ta' atolè cè' sombongnga èko. Bânnè kèng sombong atolè dâ' remma jâ' lè'èrra tadâ'. Kèng kasokanna Pangèran kata' nèka makè la lè'èrra tadâ', monyèna nyarèngan bân sè bâdâ lè'èrra. Èngghi napa èngghi? Ènthok, bânnya', makè la lè'èrra lanjhâng mon la monyè, "Jhâ' sa'-kasa', jhâ' sa'-kasa', jhâ' sa'-kasa'," èko. Karo monyè jhâ' sa'-kasa', kèng mon sè nyama kata', lebbi sè nyama kata' santrè. Ngajhi mon la jân-ojânan, ro. Coba sampèyan mon bâdâ sabâ kèdingngaghi pas bâdâ kata' jân-ojânan aèng tempona bânnya', aku ta' ngajhi. Bâdâ sè ngèjhâ, "Ta, to, so, do, tu. Ta, to, so, do, tu. Ta, to, so, do." Puh. Nèka ngara teppa' ka santrè, bâdâ kata' ustad bun bârâ' alalar. "Ing kuntum. Ing kuntum. Ing kuntum." Sè è bun lao' nèndhâ kèng ta' dâpa'. Ing, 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 ing. Kèr-pèkkèr ca'na ghulâ manglo kala' kata' bâdâ nyamaè kata' santrè kèng pèlak ngajhi. Kèng sè dhâddhi kèyaè ghi' tadâ' kata'na. Kata' èghâbây bi' Allah, lè'èrra tadâ'. Bâdâ Allah aghâbây makhluk nèka lè'èr kabbhi. Marèna cèthak langsung lè'èr. Napa? Olar. È dimma bâuna olar, jâ, Bu'? È dimma bângkongnga? Adâ' langsung. Marè cèthak langsung lè'èr kabbhi. Iyâ bâdâ makhluk Allah nèka cèthak kabbhi langsung soko. Apa? Bâlâtthang. Bâlâtthang nèka ro cèthak bân sokona adâ' pa-napana kèya. Èngghi napa èngghi? Lè'èrra tadâ', ya Allah, mon sè nyama manossa èpalengkap, cèthakka bâdâ, lè'èrra bâdâ, tanangnga bâdâ, ajhâlân ka adâ' bisa, ajhâlân ka budi bisa, ajhâlân ka èrèng bisa. Olar coma bisa ajhâlân ka adâ', bâlâtthang coma bisa ajhâlân ka èrèng, rot-sorot coma bisa nyorot ka budi. Undur-undur, atau kalau bahasa Maduranya, rut-surut. Lah, sè nyama manossa lengkap sareng Allah Subhanahu. Mangkana, ibadah kaulâ bân ajunan ketika ètèmbhâng kalabân nè'mat Allah sè èparèngaghi, ka'dinto ta' stabil, pagghun bânnya'an nè'mat Allah sè èparèngaghi dâ' kaulâ panjhennengngan. Mangkana, mon kèng kaulâ bân sampèyan maso'a sowarghâ kalabân ibadah, ibadah kaulâ sampèyan ta' cokop èghâbây kercis maso' sowarghâ Ghustè Allah. Namong alhamdulillah, Kaulâ bân ajunan maso' sowarghâ bânnè ngangghuy amal kaulâ sampèyan, tapè kaulâ bân sampèyan maso' sowarghâ ngangghuy rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la ngangghuy rahmat, insyaallah sadhâjâ sè hadir kasempadhân mangkèn bhâkal torassa maso' dâ' ka sowarghâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Makanya, ketika ada orang meninggal dunia, orèng ghi' sakaratul maut, maca'aghi surah Yasin. Nazalat alaihir rahmah. Ketika bâdâ orèng sakaratul maut, èmaca'aghi surah Yasin, maka bhâkal toron rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la kèngèng rahmat Allah, insyaallah sèdhâ dâlem kabâdâ'ân ghâmpang kalowara nyabâ, bân insyaallah bhâkal salamet è alam barzah. Mandhâr teppa'a dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, nèka sè pertama. Kalau ada orang mau meninggal dunia, dibacakan surah Yasin. Ini adalah amaliyah Nahdlatul Ulama, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sè nomer dua, kaulâ bân sampèyan bânnè coma ketika sèdhâ'â sè èmaca'aghi Yasin, tapè orèng la ampon sèdhâ. Akadhi zahiril hadis, "Iqra'u Yasin ala mautakum." La matè, jhughân èpakon maca'aghi surah Yasin. Ghulâ bi' sampèyan bapa' embu' matè, èentarè ka kobhurânna. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, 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 Yasin. Ta' apal kèya karo apal Yasinna. Yâ, tèmbhâng nyalèdhâr nga' ghellâ', Bu', tango' Yasinna bhâi li-bâli. Èngghi napa èngghi? Lah, karena surah Yasin nèka dua huruf. Dua huruf itu, "Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah, wal hasanatu bi asyri amtsaliha." Satu huruf dapat satu kebaikan. Satu kebaikan dilipatgandakan 10. Maos Yasin nèka ampon ollè ghânjhârân 20. Mangkana mon pas Yasin èpamarè ollè bârâmpa ghânjhârânna, maka sabânnya'an huruf ka'dinto ètèkel 10 kalè. Mangkana mon sampèyan bân minggu maca Yasin, Bu', berarti setiap minggu ghânjhârânna ka'dinto èkollè sampèyan bân èkèrèmmaghi dâ' bângatowa sè ampon sèdhâ dâri kalowargana panjhennengngan. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Dan ghulâ compo' padâ andi' kompolan. Padâ maca Yasin, tapè dhi' ghulâ bânnè ènyamaè kalompo' Yasinan, karena ada sholawatnya, èparèngè nyama kompolan sholawat. Marè kompolan, akhèrra pas sombhângan saèbuwân. Èghâbây napa sombhângan saèbuwân? Èkabelli peralatan salon anti setrum, lampu anti setrum. Bâdâ karèna pèssè, èkabelli labun. Pèssèna pagghun bânnya', èkabelli dhingdhing arè. Pèssèna pagghun akarè, èkabelli katèl. Dhâddhi sè ngoca' rèya mangkèn katèlla, labunna bân dhingdhing arèna la bâdâ è roma. Jhâ' ghellâ' mon aghâr konè'è bâgiyâ. Bâh, jhâ' ghulâ bi' sampèyan nèka matèya, Ka'. Tor kadhâng ghulâ bi' sampèyan siap soghi, padahal soghi belum tentu. Ka patè ta' siap, padahal jelas matè. Kanjeng Nabi adhâbu bahwasanya, "Likulli da'in dawa." Setiap penyakit ka'dinto bâdâ tambâna. Kecuali dua perkara ka'dinto tadâ' tambâna. Ponapa? Al-haram. Sè partama, towa. Towa nèka tadâ' tambâna, Ka'. Sèra dokter bisa ngobâdhi towa? Adâ', dokter sèra nambâna towa, jhâ' makè dokter la padâ towa kèya. Èngghi, mon la omor 90 makè ngangghuy salèbâr SD pagghun kèro, ta' bisa. Èngghi, mon la omor 95 pagghun rabeng, mangkana sampèyan mon ghi' ngodâ, alès nèka jhâ' kor-cokor, Bu'. Alès nèka faidana mon ngabâs ma' lè jhâu, lè ta' solap. Orèng mon la towa omor 90, alèssa kan tadâ' kassa mon ngabâs solap. Mangkana orèng towa mon ajhelling alèssa ètambâi. Ana'na sapa rè kana'? Lè, sè dhing sampèyan alèssa pa' ghântengnga pas ècokor èpakènè' ka konco tèghâi nga' lèntè. Bâdâ sè jhung nè-bânnèyan polè, bânnè karo cokor èpakènè', ècokor èpatadâ' sakalè. Kapan la tadâ' sakalè, pas èyallè pakaattasan. Ngallè pondasi. Ta' cocok dhing Pangèran. Pas èpacelleng bân po'rot cella'. Èngghi bâ' ka acara mantan rè'-narè' koltung teppa'na pello pahaghi lè arabhi dhi'. Lebur molèna pala tao ap-sa'ap kasèyangan rowa. Ella ca' akopa' kalompo' kakè sè dâ' iyâ. Mon arèya dimma toman masangan alès. Palèng karo songo dhi' pacellengan dhi'. Pas èpotel pas èsengko' bat nyamok rowa, Ka'. Alès nèka, Bu', bâdâ faidana, ngghi. Nèka mon ngabâs ma' lè jhâu, mangkana rèng towa kassa mon ngabâs pastè ètambâi. Nan sapa kakè, Cong? Napa-napa polè ka orèng, ka binèna ta' kennal mon la towa jâ. Bâ' lakè' entar ka budina roma. Tèkebbhek bân babinè' pas ètanya'aghi, "Sapa rè kana'?" Babinè' nyambit, "Ghâr jâlângghâran bikinna matana, Cèng." Bânnè ghâr-jhâlânggârân. Orèng nèka mon la towa ngabâs nèka ta' paddhâng. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Towa nèka ta' nèng tambâi, Ka'. Orèng mon la towa nèka ta' bisa aobâ dhâddhi ngodâ polè. "Walan tarja'ul ayyamil ladzi madat." Tidak akan pernah kembali hari-hari yang telah berlalu. Artèna, orèng sè la kadhung towa ngodâ polè ta' kèra. Lah, Rasul yang menyatakan, "Al-haram, towa, nèka tadâ' tambâna." Mangkana sampèyan mon la omor 90, pas adu'a ngonjhâng kèyaè sadhunnya, du'aaghi kè' mandhâr ngodâ'â polè. Sampèyan mon ta' aobâ, bânnè kèng du'ana ta' mandhi. Lakar towa nèka bi' Allah ètakdirraghi ta' bisa èobâ. Pas adu'a sè lakè', "Ya Allah, dân kaulâ sè rembi' ngadâ' ghâllu, Pangèran. Billahi paraban mangkèn tè-potè, Pangèran. Pangodâ'âghi kèng abinèya kalompo' yasinan, Pangèran." Ta' bisa. Manossa nèka mon la towa lo' bisa pagghun kèro'. Kèro', mangkana ca'èpon bâlâkè' ka bâbinè', "Wajahmu dulu berseri-seri, senyummu dulu manis sekali." Èko. Tetapi kini kèro' kakabbhi, bahkan gigimu tinggal sebiji. Èko. Lah, èngghi kan nèka laguna rèng towa, mon ghi' ngodâ, "Masya Allah, cantiknya." Kan dâ' iyâ. Luar biasa indahnya, tiada yang cacat dan tercela cantiknya. Nèka mon omor 17 taon. Mon 17 taon nèka los nèng, sala alos konèng. Mon bâdâ lala' nyabâ' è dâina, sakèng dâri alos, settop lèsèt, ghâgghâr. Kèng mon omor 90 lala' nyabâ' bânnè ghâgghâr, tep lèco'. Jhâ' rèngan bânnya' bellurna è dâina rèya. Omor 20 mon abheddhâ'â no bulâ lebur potè, jhâ' rèngan tennyeng. Omor 90 padâ bheddhâ' cekka' karo'-kèro'ong kabbhi dâi. Pasiyong makè la mowa. Al-haram, towa ka'dinto ta' bisa ètambâi, towa ka'dinto tadâ' tambâna. Sè nomer duwâ', pasèra sè tadâ' tambâna? Al-maut, matè. Matè nèka ta' bisa ètambâ. Mangkana ca'èpon kè syair, "Coma Allah sè kobâsa, sè odi' saros-terrossa. Mon ghi' anyama manossa, pastè ghi' bâdâ bâtessa, ya Rabba bil." Sadhâjâna bhâkal molè, dâ' Allah abâli polè. Towa ngodâ ta' èpèlè, ibâdâna ghâi lè-ollè, ya Rabb. Cuman rahasianya nèka bâdâ kaagunganna Allah. "Wa yas'alunaka 'anir ruh." Kalau ada yang bertanya tentang ruh, "Qulir ruhu min amri Rabbi wa ma utitum, wa ma utitum, wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Kalau ada yang bertanya tentang ruh, masalah nyabâ, èlmona nyabâ nèka bâdâ è kasokanna Ghustè. "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Manossa ta' èberri'i èlmo tentang sè berkaitan kalabân nyabâ. Tadâ'. Èlmona manossa nèka sakonè'. Mangkana manossa nèka nyangka orèng majhâdhi'eng maso' roma sakè', ponakanna nyandhâ' ghibâ molè bhâi majhâdhi' rè. Arapa? Ta' kèra abit polè sè matèya. Mè' ètemmo, na', ajiyâ kopèngnga kerker èko. Yâ, mon kopèngnga tennyeng, ghu ta' kopèngnga cipat kaè jiyâ. Èghibâ molè ongghu dâpa' ka bengkona matè ongghu, Ka'. Kèng sè matè bânnè majhâdhi'eng sè ngoca'. Ta' bi' nèkana matè, sèngko' matè sè towa'an, sè matè sè ngodâ. Matè nèka ta' berhubungan kalabân omor. Mangkana, "Kam min sahihin mata bi ghairi illah." Wa kam min 'alilin 'asya hinan minad dahr. Bânnya' rèng bârâs matè tadâ' marghâ. Èsandhâ bi' tatangghâna, "Sakè' apa kaka', Bu'?" "Enjâ' lè, ta' sakè', Kang." Yâ kan dâ' iyâ mon kapatèyan, lo, Bu'. "Kakang kakè jâ enjâ' ta' sakè', malemma ghi' odi', Lè'." Jhâ' ghellâ'. Yâ kan sè matè ghi' buru, Bu'. Wuh, teppa' karè ngapa kakè, Bu'? Mo pacè' sarana ghâllu. Kam min sahihin mata bi ghairi illah. Bânnya' orèng bârâs matè tadâ' marghâ. È laong compo' kari' bâri'eng marèn tellasan, kèng ayom-ciyom, matè. Sepeda motor nyèyom metrek. Yâ kan nyèyom kèya nyamana jhuwa. Polana pendarahan. Dhuli èghibâ ka roma sakè' Baliga. Bi' malaèkat maot ètoro' bunte'. Kapan toron matè. Ta' bisa. Manossa nèka mon masalah matè ta' bisa ètebbhâk. Polana sakè'. Tor kadhâng sè sakè' nèka ta' lem tè-matè. Ongghuwân. Mala dhimèn, di Tanjung Bumi ini saya pernah diceritakan, ada salah satu kiai acarèta ka ghulâ. Bâdâ orèng sakè' kanto nèka, 4 taon. Stroke. Sala stroke ngololè. Towa, rèpot nèka, marè ngakan mènta nasè'. Jhâ' rèng loppa. Marè èberri'in nasè' mènta ngakana. Akhèrra kalowarga nèka dhâggi' atokar, "Bi' kakè ta' èberri' nasè'." "Enjâ' marè, billahi marè. Bâjâ mè' mènta ngakana polè." Kompoyya ta' bettha adu'a, "Ya Allah, sè pentèng la ngèbâ Islam bân iman, ta' napa emba patè'è kaadâ'." Èko. Saamponna kèngèng 4 taon, emba nèka ghi' lagghu ghu ta' pas mènta tajin. Mènta tajin dhuli èghâbâyyaghi, dhuli èberri'i tajin, èbâddhâi lèpè'an, èbâghi sè tajin. Èkakan bi' emba nèka. Èkakan ollè saparo ghu ta' aghâlâup, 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 pas matè emba. Kompoyya pas ngangka' tanang, "Alhamdulillah. Emba ghulâ matè, ong." Teppa' ka kompoy papan ta' kaè arèya, Ka'. Mon sampèyan andi' kompoy padâ bân nèka, pong ghi' odi' dhuli cekkel bhâi. Ta' man-toman sakalè. Polana emba nèka la matè. Akhèrra emba ka'dinto èghibâ ka tanèyan èpandi'ânna. Èsèram ètoro' dâri soko. Èsèram, èsèram, èsèram toro' dâri soko, kapan èsèram adâpa' ka mowana ghu ta' pas mella' emba jâ. Kapan mella' pas ngoca', "È kemma karèna tajin ghellâ' ro kana'è." Jâ' bi' kompoy congkottaghi, "Yâ, ghi' odi' kakè bhâi ko'." Sanèka manossa nèka mon la ghi' ta' matèya, napa-napa polè orèng sakè' matèya. Matè, mon bânnè bâjâna matè ghi' odi'. Kèng mon la kadhung matèya, abu. Makè ras-bârâs matè. Adâ' sabâbbhâ matè. Sanèka manossa, kam min sahihin mata bi ghairi illah, wa kam min alilin 'asya hinan minan. Ghâna lambâ', kaulâ sadhâjâ wajib parcajâ, odi' è dhunnya ta' salanjhângnga, bilâ ècabut nyabâ akalla, bhâkal abâli dâ' ka asalla. Manusia kalau sudah sampai pada waktunya, akan kembali kepada asal ia diciptakan. "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan." Manossa nèka èghâbây dâri tana, bhâkal abâli ka tana, bân bhâkal èpajâgâ dâri tana. Mon anyama manossa, ta' leppas dâri tana rèya, Ka'. Pagghun tana, Bu. Mangkana mon èkèr-pèkkèr ayat nèka bi' ghulâ bân bi' sampèyan, ghulâ bân sampèyan nèka asli bân cobik sapopo sakalèyan. Kan tana kabbhi ghulâ bân sampèyan. Dâri tana kabbhi ènggi napa ènggi? Kèng karo tanana sè èghâbây cem-macem, kadhi para habaib, ma' theng-ghântheng nèng-konèng, kassa sè èghâbây tana ghâlis. Sè neggu' mik rèya, tana kobi. Jhâ' ghellâ' padâ kobina bân kakè, Bu. Ah, mon karèya makè la konèng, ghu parcajâ ko'. Rèngan mowana potè kèng tanangnga celleng èno. Arapa beddhâ'eng tobbel. Jhâ' mon awudu'ana ghin lothak dâ' iyâ. Tanggi. Lèbâna sanèka jhughân, tèghâdhâl ghândil mèra. Èpasang kabbhi ta' lemmari, kapan la cel mèra, cè' mèrana, kancana akandhâ sè nyambit ta' akèkep. Arapa? Tako' ngallè ghincuna. Napa ènggi? Jadi, kalau pakai rahmatnya Allah, buh, mangkana dhimèn, ada orang ibadah 70 tahun. 70 taon nèka ibadah, ta' alako maksiat sama sakalè. Neng-enneng è attas ghunong. Setiap arè lakona ibadah dâ' ka Allah, maksiat ta' toman ngalako. Akhèrra neng mizan, è tèmbhângan amal, ètèmbhâng amalla. Jhâ' la 70 taon ta' maksiat sakalè ibadah, ghâjâ' bân ghânjhârân cè' bânnya'na. Akhèr Allah pas adhâbu ka malaèkat, "Malaèkat, ajâ èpamaso' ka sowarghâ ngangghuy tang rahmat." Orèng nèka pas mator, "Ya Allah, dân kaulâ ibadah 70 taon dâ' ka ajunan ka'dinto abit. Bhâdhân kaulâ bânnè kèng ta' kasokan maso' sowarghâ kalabân rahmatta ajunan, tapè dân kaulâ nyo'on dâ' ka ajunan Towan, pamaso'aghi sowarghâ dân kaulâ kalabân amal bhâdhân kaulâ dhibi', ma'lè bâdâ faidana, ma'lè èghâressa kaulâ ibadah 70 taon dâ' ka ajunan bisa mamaso' sowarghâ." Akhèr Allah makon, "Malaèkat, coba tèmbhâng antara tang nè'mat sè èbâghi ka orèng jiyâ bân ibadana orèng jiyâ 70 taon, kamma bânnya'?" Ètèmbhâng kalabân nè'matta tèngal duwâ' èbâghi ka orèng nèka sareng Allah. Bân nè'matta orèng, bân ibadana orèng 70 taon. Ternyata ghi' rajâ'ân nè'matta Allah sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan nèka coma tèngal, laèn sè laèn. Padahal manossa nèka coba secara fisik kaulâ serrèng ngabâlâ. Bhâdhânna saos, manossa nèka bân makhluk sè laèn ta' padâ. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Bhâdhânna manossa nèka alat tartib, sosonanna ghântheng. Cèthak palèng molja bâdâ è attas, è bâbâna cèthak Allah ghâbây lè'èr, bâbâna lè'èr bâu, bâbâna bâu dâdâ, bâbâna dâdâ tabu', bâbâna tabu'. Apa? Bâbâna tabu' to'ot. Bâdâ to'ot. Bâbâna tabu' nyamana sangkolanna embu'. Lah, Allah aghâbây makhluk dengan penciptaan yang luar biasa. Ta' padâ bân makhluk Allah sè laèn. Allah nèka bâdâ aghâbây hèwan nyamana jerapah. Jerapah nèka lè'èrra entè' ghâllu. Lè'èrra jerapah nèka bâdâ sè 5 meter, bâdâ sè 6 meter. Adhu, mon pas manossa lè'èrra padâ bi' jerapah nèka lebur, mon pas kalèma maso' mobil, cèthagghâ bâdâ è lowar kabbhi dâ' iyâ. Enjâ' mon pas sampè' amobilan ka Bogor, ngarto' makè cèthagghâ. Allah aghâbây makhluk nyamana kata'. Kata' nèka ta' andi' lè'èr, ghi. Ta' andi' lè'èr. Mangkana mon bâdâ kata' èaghâ ta' atolè, bânnè kèng sombong. Kakè kata' ta' atolè cè' sombongnga èko. Bânnè kèng sombong atolè dâ' remma jâ' lè'èrra tadâ'. Kèng kasokanna Pangèran, kata' nèka makè la lè'èrra tadâ', monyèna nyarèngan bân sè bâdâ lè'èrra. Èngghi napa èngghi? Ènthok, bânnya', makè la lè'èrra lanjhâng mon la monyè, "Jhâ' sa'-kasa', jhâ' sa'-kasa', jhâ' sa'-kasa'," èko. Karo monyè jhâ' sa'-kasa', kèng mon sè nyama kata', lebbi sè nyama kata' santrè. Ngajhi mon la jân-ojânan, ro. Coba sampèyan mon bâdâ sabâ kèdingngaghi pas bâdâ kata' jân-ojânan aèng tempona bânnya', aku ta' ngajhi. Bâdâ sè ngèjhâ, "Ta, to, so, do, tu. Ta, to, so, do, tu. Ta, to, so, do." Puh. Nèka ngara teppa' ka santrè, bâdâ kata' ustad bun bârâ' alalar. "Ing kuntum. Ing kuntum. Ing kuntum." Sè è bun lao' nèndhâ kèng ta' dâpa'. Ing, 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 ing. Kèr-pèkkèr ca'na ghulâ manglo kala' kata' bâdâ nyamaè kata' santrè kèng pèlak ngajhi. Kèng sè dhâddhi kèyaè ghi' tadâ' kata'na. Kata' èghâbây bi' Allah, lè'èrra tadâ'. Bâdâ Allah aghâbây makhluk nèka lè'èr kabbhi. Marèna cèthak langsung lè'èr. Napa? Olar. È dimma bâuna olar, jâ, Bu'? È dimma bângkongnga? Adâ' langsung. Marè cèthak langsung lè'èr kabbhi. Iyâ bâdâ makhluk Allah nèka cèthak kabbhi langsung soko. Apa? Bâlâddhâng. Bâlâddhâng nèka ro cèthak bân sokona adâ' pa-napana kèya. Èngghi napa èngghi? Lè'èrra tadâ', ya Allah, mon sè nyama manossa èpalengkap, cèthakka bâdâ, lè'èrra bâdâ, tanangnga bâdâ, ajhâlân ka adâ' bisa, ajhâlân ka budi bisa, ajhâlân ka èrèng bisa. Olar coma bisa ajhâlân ka adâ', bâlâddhâng coma bisa ajhâlân ka èrèng, rot-sorot coma bisa nyorot ka budi. Undur-undur, atau kalau bahasa Maduranya, rut-surut. Lah, sè nyama manossa lengkap sareng Allah Subhanahu. Mangkana, ibadah kaulâ bân ajunan ketika ètèmbhâng kalabân nè'mat Allah sè èparèngaghi, ka'dinto ta' stabil, pagghun bânnya'an nè'mat Allah sè èparèngaghi dâ' kaulâ panjhennengngan. Mangkana, Mon kèng kaulâ bân sampèyan maso'a sowarghâ kalabân ibâdâ, ibâdâ kaulâ sampèyan ta' cokop èghâbây kercis maso' sowarghâ Ghustè Allah. Namong alhamdulillah, kaulâ bân ajunan maso' sowarghâ bânnè ngangghuy amal kaulâ sampèyan, tapè kaulâ bân sampèyan maso' sowarghâ ngangghuy rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la ngangghuy rahmat, insyaallah sadhâjâ sè hadir kasempadhân mangkèn bhâkal torassa maso' dâ' ka sowarghâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Makanya, ketika ada orang meninggal dunia, orèng ghi' sakaratul maut, maca'aghi surah Yasin. Nazalat alaihir rahmah. Ketika bâdâ orèng sakaratul maut, èmaca'aghi surah Yasin, maka bhâkal toron rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la kèngèng rahmat Allah, insyaallah sèdhâ dâlem kabâdâ'ân ghâmpang kalowara nyabâ, bân insyaallah bhâkal salamet è alam barzah. Mandhâr teppa'a dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, nèka sè pertama. Kalau ada orang mau meninggal dunia, dibacakan surah Yasin. Ini adalah amaliyah Nahdlatul Ulama, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sè nomer dua, kaulâ bân sampèyan bânnè coma ketika sèdhâ'â sè èmaca'aghi Yasin, tapè orèng la ampon sèdhâ. Akadhi zahiril hadis, "Iqra'u Yasin ala mautakum." La matè, jhughân èpakon maca'aghi surah Yasin. Ghulâ bi' sampèyan bapa' embu' matè, èentarè ka kobhurânna. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, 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 Yasin. Ta' apal kèya karo apal Yasinna. Yâ, tèmbhâng nyalèdhâr nga' ghellâ', Bu', tango' Yasinna bhâi li-bâli. Èngghi napa èngghi? Lah, karena surah Yasin nèka dua huruf. Dua huruf itu, "Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah, wal hasanatu bi asyri amtsaliha." Satu huruf dapat satu kebaikan. Satu kebaikan dilipatgandakan 10. Maos Yasin nèka ampon ollè ghânjhârân 20. Mangkana mon pas Yasin èpamarè ollè bârâmpa ghânjhârânna, maka sabânnya'an huruf ka'dinto ètèkel 10 kalè. Mangkana mon sampèyan bân minggu maca Yasin, Bu', berarti setiap minggu ghânjhârânna ka'dinto èkollè sampèyan bân èkèrèmmaghi dâ' bângatowa sè ampon sèdhâ dâri kalowargana panjhennengngan. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Dan ghulâ compo' padâ andi' kompolan. Padâ maca Yasin, tapè dhi' ghulâ bânnè ènyamaè kalompo' Yasinan, karena ada sholawatnya, èparèngè nyama kompolan sholawat. Marè kompolan, akhèrra pas sombhângan saèbuwân. Èghâbây napa sombhângan saèbuwân? Èkabelli peralatan salon anti setrum, lampu anti setrum. Bâdâ karèna pèssè, èkabelli labun. Pèssèna pagghun bânnya', èkabelli dhingdhing arè. Pèssèna pagghun akarè, èkabelli katèl. Dhâddhi sè ngoca' rèya mangkèn katèlla, labunna bân dhingdhing arèna la bâdâ è roma. Jhâ' ghellâ' mon aghâr konè'è bâgiyâ. Bâh, jhâ' ghulâ bi' sampèyan nèka matèya, Ka'. Tor kadhâng ghulâ bi' sampèyan siap soghi, padahal soghi belum tentu. Ka patè ta' siap, padahal jelas matè. Kanjeng Nabi adhâbu bahwasanya, "Likulli da'in dawa." Setiap penyakit ka'dinto bâdâ tambâna. Kecuali dua perkara ka'dinto tadâ' tambâna. Ponapa? Al-haram. Sè partama, towa. Towa nèka tadâ' tambâna, Ka'. Sèra dokter bisa ngobâdhi towa? Adâ', dokter sèra nambâna towa, jhâ' makè dokter la padâ towa kèya. Èngghi, mon la omor 90 makè ngangghuy salebbâr SD pagghun kèro, ta' bisa. Èngghi, mon la omor 95 pagghun rabeng, mangkana sampèyan mon ghi' ngodâ, alès nèka jhâ' kor-cokor, Bu'. Alès nèka faidana mon ngabâs ma' lè jhâu, lè ta' solap. Orèng mon la towa omor 90, alèssa kan tadâ' kassa mon ngabâs solap. Mangkana orèng towa mon ajhelling alèssa ètambâi. Ana'na sapa rè kana'? Lha, sè dhing sampèyan alèssa pa' ghântengnga pas ècokor èpakènè' ka konco tèghâi nga' lèntè. Bâdâ sè jhung nè-bânnèyan polè, bânnè karo cokor èpakènè', ècokor èpatadâ' sakalè. Kapan la tadâ' sakalè, pas èyallè pakaattasan. Ngallè pondasi. Ta' cocok dhing Pangèran. Pas èpacelleng bân po'lot cella'. Èngghi bâ' ka acara mantan rè'-narè' koltung teppa'na pello pas aghili arè abidi dâi. Lebur molèna pala tao ap-sa'ap kasèyangan rowa. Ella ca' akopa' kalompo' kakè sè dâ' iyâ. Mon arèya dimma toman masangan alès. Palèng karo songo dâ' pacellengan dâi. Pas èpotel pas èsengko' bat nyamok rowa dâ' ka. Alès nèka, Bu', bâdâ faidana, ngghi. Nèka mon ngabâs ma' lè jhâu, mangkana rèng towa kassa mon ngabâs pastè ètambâi. Nan sapa kakè, Cong? Napa-napa polè ka orèng, ka binèna ta' kennal mon la towa jâ. Bâ lakè' entar ka budina roma. Tekeppok bân babinè' pas ètanya'aghi, "Sapa rè kana'?" Babinè' nyambit, "Ghâr jhâlângghârân bikin matana, Cèng." Bânnè ghâr jhâlângghârân, orèng nèka mon la towa ngabâs nèka ta' paddhâng, èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Towa nèka ta' nèng tambâi, Ka'. Orèng mon la towa nèka ta' bisa aobâ dhâddhi ngodâ polè. "Walan tarja'ul ayyamil ladzi madat." Tidak akan pernah kembali hari-hari yang telah berlalu. Artèna, orèng sè la kadhung towa ngodâ polè ta' kèra. Lah, Rasul yang menyatakan, "Al-haram, towa nèka tadâ' tambâna." Mangkana sampèyan mon la omor 90, pas adu'a ngonjhâng kèyaè sadhunnya, du'aaghi kè' mandhâr ngodâ'â polè. Sampèyan mon ta' aobâ, bânnè kèng du'ana ta' mandhi. Lakar towa nèka bi' Allah ètakdirraghi ta' bisa èobâ. Pas adu'a sè lakè', "Ya Allah, dân kaulâ sè rembi' ngadâ' ghâllu, Pangèran. Billahi parabân mangkèn tè-potè, Pangèran. Pangodâ'âghi kèng abinèya kalompo' yasinan, Pangèran." Ta' bisa. Manossa nèka mon la towa lo' bisa pagghun kèro'. Kèro', mangkana ca'èpon bâlâkè' ka babinè', "Wajahmu dulu berseri-seri, senyummu dulu manis sekali." Èko. Tetapi kini kèro' kakabbhi, bahkan gigimu tinggal sebiji. Èko. Langghi kan nèka laguna rèng towa, mon ghi' ngodâ, "Masya Allah cantiknya," kan dâ' iyâ. Luar biasa indahnya, tiada yang cacat dan tercela cantiknya. Nèka mon omor 17 taon. Mon 17 taon nèka los nèng, sala alos konèng. Mon bâdâ lala' nyabâ' è dâina, sakèng dâri alos, settop lèsèt, ghâgghâr. Kèng mon omor 90 lala' nyabâ' bânnè ghâgghâr, tep lèco'. Jhâ' rèngan bânnya' bellurna è dâina rèya. Omor 20 mon abheddhâ'â no bulâ lebur potè, jhâ' rèngan tennyeng. Omor 90 padâ bheddhâ' cekka' karo'-kèro'ong kabbhi dâi. Pasiyong makè la mowa. Al-haram, towa ka'dinto ta' bisa ètambâi, towa ka'dinto tadâ' tambâna. Sè nomer duwâ', pasèra sè tadâ' tambâna? Al-maut, matè. Matè nèka ta' bisa ètambâ. Mangkana ca'èpon kè syair, "Coma Allah sè kobâsa, sè odi' saros-terrossa. Mon ghi' anyama manossa, pastè ghi' bâdâ bâtessa, ya Rabba bil." Sadhâjâna bhâkal molè, dâ' Allah abâli polè. Towa ngodâ ta' èpèlè, ibâdâna ghâi lè-ollè, ya Rabb. Cuman rahasianya nèka bâdâ kaagunganna Allah. "Wa yas'alunaka 'anir ruh." Kalau ada yang bertanya tentang ruh, "Qulir ruhu min amri Rabbi wa ma utitum, wa ma utitum, wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Kalau ada yang bertanya tentang ruh, masalah nyabâ, èlmona nyabâ nèka bâdâ è kasokanna Ghustè. "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Manossa ta' èberri'i èlmo tentang sè berkaitan kalabân nyabâ. Tadâ'. Èlmona manossa nèka sakonè'. Mangkana manossa nèka nyangka orèng majhâdhi'eng maso' roma sakè', ponakanna nyandhâ' ghibâ molè bhâi majhâdhi' rè. Arapa? Ta' kèra abit polè sè matèya. Mè' ètemmo, na', ajiyâ kopèngnga kerker èko. Yâ, mon kopèngnga tennyeng, ghu ta' kopèngnga cipat kaè jiyâ. Èghibâ molè ongghu dâpa' ka bengkona matè ongghu, Ka'. Kèng sè matè bânnè majhâdhi'eng sè ngoca'. Ta' bi' nèkana matè, sèngko' matè sè towa'an, sè matè sè ngodâ. Matè nèka ta' berhubungan kalabân omor. Mangkana, "Kam min sahihin mata bi ghairi illah, wa kam min alilin 'asha hinan minad dahr." Bânnya' rèng bârâs matè tadâ' marghâ. Èsandhâ bi' tatangghâna, "Sakè' apa kaka', Bu'?" "Enjâ', Lè', ta' sakè', Kang." Yâ kan dâ' iyâ mon kapatèyan, lo, Bu'. "Kakang kakè jâ enjâ' ta' sakè'. Malemma ghi' odi', Lè'." Jhâ' ghellâ'. Yâ kan sè matè ghi' buru, Bu'. Wuh, teppa' karè ngapa kakè, Bu'? Mo pacè' saran ghâllu. "Kam min sahihin mata bi ghairi illah." Bânnya' orèng bârâs matè tadâ' marghâ. È laong compo' kari' bâri'eng marèn tellasan, kèng ayom ciom, matè. Sepeda motor nyèyom metrek. Yâ kan nyèyom kèya nyamana jhuwa. Polana pendarahan. Dhuli èghibâ ka roma sakè' Baliga. Bi' malaèkat maot ètoro' bunte'. Kapan toron matè. Ta' bisa. Manossa nèka mon masalah matè ta' bisa ètebbhâk. Polana sakè'. Tor kadhâng sè sakè' nèka ta' lem tè-matè. Ongghuwân. Mala dhimèn, di Tanjung Bumi ini saya pernah diceritakan, ada salah satu kiai acarèta ka ghulâ. Bâdâ orèng sakè' kanto nèka, 4 taon. Stroke. Sala stroke ngololè. Towa, rèpot nèka, marè ngakan mènta nasè'. Jhâ' rèngan loppa. Marè èberri'in nasè' mènta ngakana. Akhèrra kalowarga nèka dhâggi' atokar, "Bi' kakè ta' èberri' nasè'." "Enjâ' marè, billahi marè. Bâjâ mè' mènta ngakana polè." Kompoyya ta' bettha adu'a, "Ya Allah, sè pentèng la ngèbâ Islam bân iman, ta' napa emba patè'è kaadâ'." Èko. Saamponna kèngèng 4 taon, emba nèka ghi' lagghu ghu ta' pas mènta tajin. Mènta tajin dhuli èghâbâyyaghi, dhuli èberri'i tajin, èbâddhâi lèpè'an, èbâghi sè tajin. Èkakan bi' emba nèka. Èkakan ollè saparo ghu ta' aghâlâup, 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 pas matè emba. Kompoyya pas ngangka' tanang, "Alhamdulillah. Emba ghulâ matè, ong." Teppa' ka kompoy papan ta' kaè arèya, Ka'. Mon sampèyan andi' kompoy padâ bân nèka, pong ghi' odi' dhuli cekkel bhâi. Ta' man-toman.